түбэспит эбит. Ол аата алтынньы 14 күнүгэр бүгүн эмиэ бу бастакы нөөрүктээйилэр көрсүһэр дьоро киэһэлэрэ буолаары турар. Онон бу тэҥкэ иһирэ уонна бастакы нөөрүктээйи бүгүн күҥҥэ биһиги эрдэ билсибэтэхпит да буоллар, бүгүн күн түбэспитэ эмиэ мээнэҕэ буолбатах эбит диэн биһиги соһуччу бэһэ көрөммүт үрдээҕин үөрдүбүт, долгуйдубут уонна бастан туран бу нэһилиэги кэпсиир биһиги бу нэһилиэк историятын өссө халҕаан биһиги бастакы нөөрүктэй нэһилиэгэр ыалдьыт буолан тиийиэхпит. Уонна итинтэн билсэммит бу сүрдээх улахан нэһилиэк эбит диэн эмиэ историяларын көрдүм, тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх улахан кииннэммит сир. Билигин биир проегы эмиэ киллэрэ сылдьабыт, онон би Өлүөхүмэ тугун эмиэ таарыйан аһыахтаахпыт. Ол проегыттан биһиги куонкуска кыайдахпытына эһиэхэ эмиэ сиһиннэрэн көрдөрүөхпүт уонна сэмэй бэлэхпитин бу кинигэбитин эһиэхэ ааттаан-суоллаан туттарабытын көҥүллээн уонна бу тэҥкэ кэлэр уота билиги аныгы үйэҕэ докумуоннара буолбатах бу QR-коду баттаатаххытына Тэҥкэ айылҕатын тиэрэ уота манна көстөр. Таамын кэрэ айылҕалаах Тэҥкэ иһэрэ уонна Өлүөхүмэ бу үүнээйитэ айылҕата олох маарыннаһар. Кини айылҕалыын алтыһыыта уонна хас биирдии биһиги бу айылҕабыт эмиэ тэҥ градуска хатабыт. Онон бу Өлүөхүмэҕэ, Мимээнэҕэ ыланнар биһиги баай күн көппүт эмиэ атыы-эргиэн киинин эмиэ дьарыктамматах буолуохтаах. Кини бу ырааҕы көрөн, өтө көрөн оттон бу сир эмиэ таба таайан эмиэ барытын хааччыйбыт диэн биһиги баҕа Үтүө киэһэннэн биир дойдулаахтар диэхпин баҕарабын. Биир аймахтыы буолар эбиппит. Онон дьэ олороммун ыйыттахтарына этэрин аймахтарбын көрсө кэллим диибин эһигитинэ. Онон өрүктээйилэр уже хаһыс да аһылбыт буолла. Бастакытын Михаил Егорович Капитонов, Этимэ Хаҥалас биллэр историк учуутала хаҕалаабыта ини. Онтон Павловскайга көрсүүгэ һэрпуппут. Онтон биһи дьоннорбут атын эн Якутскайга олорбутум уже ыраатта, икки алтыһылта. Онтон нараа Сунтаарга эһиэхэ тиийэһэр буолуохтаахтар дии. Бастакы өрүттээн. Оттон мин Өлүөхүмэ төрүт дойдум буолар. Бастакы өрүттээйбин. Бэйэм манна Якутскайга баарбын, Хатаска администрацияҕа үлэлиибин. Оннотон бу Өлүөхүмэ улууһун землячествотын председателэ буолбутум сыл буолла. Быйылгаттан улуус председателэбин. Уонна Бастакы Нөрүктээйи землячествотын председателэ. Онно бу бүгүн эмиэ Бастакы Нөрүктээйитин көрсөөрү сылдьабыт банкетнай залга. Онно бу кинигэҕитин үчүгэй баайдык көрдөрүөҕүм, кэпсиэҕим. Наһаа үчүгэй кинигэ таххыбыт диэн, онно бу билсиэхпит, чугастык билсиэхпит өссө даҕаны. Онно барыгытын Нөрүктээйигэ ыалдьыттыы ыҥырыахпыт. Биһи дойдубут наһаа кэрэ айылҕалаах, көрбүппүт буолуо, биэрэ күрдэ барда. Бу түдэ барда кыһыл сардаана, биир түдэ барда араҥас сардаана. Мин бэйэм бала 2001 сыллаахха Сунтаарга үлэлии сырыппытым, билигин олох билбэт улууһум буолбатах. Баттаһан кулубар үлэлии сыппытым, онно лицейга, үс сиргэ, ону иккис оскуолаҕа учууталлаабытым. Ол онно эдэр этим, үөрэҕи хаҥа бүтэрэн тиийиһэртахпына ырыынакка туран саһаххай бээһиҥкэ аһыыната хаһый диэн ыйыппыппар мөҕүллүбүтүм кырдьаҕас киһиттэн. Хам ханна сылдьар оҕоҕунуй диэбитэ миигин. Өлүөхүмэбин диэбитим. Ол даҕаны диэбитэ, араҥас диэбит, саһаххай диэбэппит диэбитэ. Аһаа, онно да бээһиҥкэ диэн нууччалыы ылла, вязанка диэнтэ. Өлүөхүмэ бааһынайдара буолар тухары вязанка диэбиттэр. Өлүһүн Сунтаары көрөбүн, нэһилиэктэрин барытын кэрийбитим, билэбин, ол хаҕан культура үлэһиппитим, өлүһүн наһаа үчүгэй дойду эмиэ үчүгэй баайдык ахтабын Сунтаары. Дьэ, өссө төгүл барыгытын бу кинигэҕит сүрэхтэммиттэн итиитик истинник Өлүөхүмэ дьонун аатыттан эҕэрдэлиибин, Нөрүктэйлэр аттартан. Оннуттан үүнэ сайда туруҥ, барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылга. Ыксал буолан бу дьарыктаайа эриэхэтин аҕалбыта. Аха, биһиэхэ үлэ эриэхэ үүнэр диэн. Аха, онон кыра сэмэй бэлэҕим буолбата. Махтанабыт ыалдьыппытыгар уонна инникибит иннибит диэки дьоро айанын курдук айанната туруоҕуҥ ити дьоннор ыксыыллар атын тэрээһиннэргэ бараллар онон кыратык бу туохпут сценарнай холбут кыратык ыһылынна диэххэ сөп эһиги мин ким буоларбын да сорохтор билбэт олороҕут презентациябыт туһунан биирдэ тылы саҥара иликпит кинигэбит тылынан дьолоһун тибитин ситиэхпит Кэпсэтиибит тимэҕэ сөллөрүгэр аан бастаан бэйэбин билиһиннэрим. Мин Захарова Ольга диэммин, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Сунтаардааҕы салаатын салайааччыта буолабын уонна бу бүгүн сүрэхтэнэр кинигэ тылын-өһүн, ис хоһоонун Мария Алексеевалыын бииргэ көрөн эрэдээктэрдээн таһаарбыт киһи буолабын. Уоннаттан дьиҥинэн Бордоҥтон улахан ырааҕа суохпун. Туохтан Тэҥкэттэн, ол курдук бэйэм Бордоҥтон төрүттээхпин. Саастаах көлүөнэ дьон билэргит буолуо, аҕабын Петров Владимир Гаврильевич ветеринар Болуодьа диэн, кини бу Тэҥкэ сүөһүтүн, сылгытын элбэхтик эмтээбит, томтообут киһи буолар уонна өссө биир дьиктитэ, аҕам өттүнэн Тэҥкэни сайыннарыыга бэйэтин кылаатын киллэрбит Лука Крюковы билэргит буолуо дии уонна кини кэргэнин кэргэнин вот кинилэр сиэн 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 дэрэр буолар диэн курдук диэн билииннэрэбит. Ото кинигэбит туһунан кэпсэтиигэ киирдэххэ типография кырааскатын сыта өссө да ааһа илик сабыс-саҥа кинигэлэри эһиги илиигитигэр тутан олороҕут. Бу Тэҥкэ ытык сирин, дьонун-сэргэтин ааспыт да кэмҥэ олорбут, кэлэр да кэмҥэ олоруохтаах эдэр ыччаттар туһунан манна суруйуулар киирдилэр. Кинигэ Юрий Гагарин аатынан республикатааҕы типографияҕа 1330 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Редакционнай сэбиэт хастаабын баһылык Светлана Николаевна бэйэтинэн салайбыта манна сэттэ киһи киирэ сылдьар. Элбэх киһи коллективнай үлэтэ буолара бу кинигэ кээмэйдээн эҥин ото көстөр буоллаа дии. Кимнээх үлэлээтилэр диэтэххэ ахтыылары хомуйууга Валерий Дмитриевич Федоров, Валентина Дмитриевна Яковлева, Борис Егорович Герасимов, Виталий Григорьевич Николаев, Тэҥкэ бастакы баһылыга бээтинэн сүбэһит, амаһыт курдук үлэлээтэ. Мария Алексеева уонна милиция эрэдээктэрдээн таһаардыбыт уонна Алкивиад Алексеев бу кинигэни макеттаан, хаартыскатын оҥорон, дизайннаан бу таһаарда. Кинигэбит көрөргүт курдук улахан форматтаах, оттон А4 диэххэ сөп. Халыҥ тастаах, өҥнөөх, элбэх хаартыскалардаах, историческай докумуоннардаах, лис курдук ыйааһыннаах кинигэ буолар уонна атын кинигэлэртэн бэлиэтии көрбүппүт буолуо кини биир улахан уратылаах. Ол курдук аныгы электроннай ньыманнан QR-кодтар итиннэ киллэриллэ сылдьаллар. Онон эһиги телефоннаргытын даҕайдаххытына итиннэ бүтүн дьиэ кэргэн альбомнарын, нэһилиэк элбэх хаартыскаларын итиэннэ видео-киинэлэрин көрүөххүтүн сөп. Дьиэҕитигэр аргыый наллаан чэй иһэ-иһэ олорор. Киирии тыллары Тилгэ бастакы баһылыга Григорий Иванович суруйда уонна билигин үлэлии сылдьар баһылык Светлана Николаевна Игнатьева түмүк тылы биһиги тэлгэбит киэн туттар тумус туттар киһитэ Борис Егорович Герасимов суруйдулар. Кинигэ биэс түһүмэхтэн турар. Ааттарыттан даҕаны ол ылыныччы көстөн илдьэр. Бастакы түһүмэх сыл хонук быыһын сэгэтэн диэн, иккиһэ 1941 45 тыыннаахтар умнубат сыллара. Үһүс түһүмэх тэҥкэ дьону-сэргэтэ тыыл үлэ бэтэрээннэрэ диэн. Төрдүс түһүмэҕэ ийэ-аҕа уустара диэн. Эмиэ дьикти соҕус түһүмэхтээх буолла. Уонна бу саамай кэнники толкуйдаан оҥорбут түһүмэхпит хайдах барыта урукку кырдьаҕас дьон буолуой тэнкэ кэскиллээх диэммит, тэнкэ билиҥҥи ыччата диэн туох түһүмэҕи Светлана Николаевналыын эбэн биэрбиппит саамай сөптөөҕө билигин көстөр. Вот тэнкэ бүгүҥҥү дьоно-сэргэтэ диэн ааттан тиийбитэ. Кинигэбит бүгүн үһүс төгүлүн сүрэхтэнэр эппиппит курдук аан бастаан дойдутугар биллэн турар тэнкэҕэ буолбута. Онно эһиги манна аан бастаан көрдөрбүт видеоларбар көрдүгүт. Итиэннэ Сунтаарга улуус киинигэр буолбута уонна түмүктүүр түһүмэх бу Дьокуускай куоракка, киин куораппытыгар буола турар. Ханнык эмит нэһилиэк баһылыга быыбар иннинээҕи программатыгар мин нэһилиэгим туһунан кинигэ оҥоруом диэбитин истибиккит дуо? Соччо суох буоллун диэбэттэр. Арай 2020 сыллааҕыта билигин үлэлии сылдьар Тэҥкэ баһылыга Светлана Николаевна бэйэтигэр улахан эппиэтинэһи, ирдэбили туруорунан итинник программаны киллэрэн турардаах бэйэтигэр. Уонна онтун чиэстээхтик толорон биһиги бүгүн илиибитигэр сабыс-саҥа дьоһуннаах кинигэни тутан олоробут. Онон киниэхэ баһылыкпытыгар дохсун ытыс тыаһынаныаҕыҥ уонна аан тылы биэриэҕиҥ. Бастатан туран, бу кинигэ оттон ис сүрүн уонна үлэтин манна оҥоруугаттан биһиги Тэҥкэ нэһилиэгэ бэйэтин олохтоох дьонноро эмиэ көмөлөһөн уонна бу мээнэҕэ тахсыбатах оттон кинигэ дии саныыбыт тоҕо диэххинэ аан бастаан бу Спиридонович биһиэхэ тэҥҥэ тэҥкэлэр диэн кыракый дьоҕус кинигэни аҕалбытын мин аан бастаан кийиит буолан бараммын сэргии көрбүтүм. Бу тоҕо диэххинэ, хас биирдии нэһилиэккэ бэйэтэ кэпсэнэр ураты сирдэрдээх, ураты историялаах, ураты үлэһит дьоннордоох уонна туспа эйгэлээх буолар. Ону хаһан баҕарар кэлбит киһи аан бастаан билсэригэр бу маны сэкэтиэннэ туох баар эбитий бу кинигэҕэ туох уһуллубутуй диэн мин аан бастаан иннэ бу кинигэ аан тылын көрүүм истиим онно этэ. Уонна бу кинигэ дьиҥнээх даҕаны дириҥ историялаах урукку кэмнэргэ үрдээҕин балтараа тыһыынчаҕа тиийэ сүөһүлээх, астаах уонна бу улуукан атыыһыт дьоннордоох бу мээли иһи манна эмиэ талан ылбатах буолуохтаахтар диэн мин ити бүччүм санаам эмиэ маннык сылдьан баран холобур бу манна тэҥкэҕэ эмиэ кэлиибэр бу кинигэ хайаан даҕаны хитигин хитэн улаатан тахсыахтаах эбит диэн дириҥ историятын биһиги көрөргө туох материал баар эбитий диэн бастаан ыйытыы буолбута. Ол курдук бу биһиги 2022 сыллаахха нэһилиэк быһыытынан 30 сыллаах үбүлүөйбүтүн уонна бастакы нөөрүктээйини кытта холбоһуута 200 сылын көрсө аҕа уустарынан биһиги ыһыах тэрийэн турабыт. Бу ыһыах мээнэҕэ эмиэ буолбатаҕа, тоҕо диэтэххинэ хас биирдии нэһилиэк оттон төһө даҕаны нэһилиэккэ аччаатар, дьон-сэргэ тарҕастар даҕаны урукку утумнарын уонна өбүгэлэрин сирин иһилигин хитэрэн хас биирдии бу улааппыт оҕолорун, оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, удьуор утумнара эмиэ салҕанан барарыгар бу аҕа уустарынан ыытыллыбыт ыһыах онно көрдөрүллүбүтэ. Бу ыһыахха биһиги биир сүрүннээн баҕа санаабыт диэн аҕа ууста түмсэннэр хас биирдиилэрэ анал баннер оҥоттороммут бу төрчүл курдугун аан бастаан онно хаҕалаабыттара. Онно көрбүппүт киһи сүрдээх дириҥ историялаах хас биирдии аҕа ууһа бэйэтэ олох баран турар тоҕустуу көлүөнэҕэ тиийэ дьоннордооҕун дьэ маннык хаҥаппыппыт. Уонна бу манна биир эмэ сүрүннээн биһиги үлэни өрө туппуппут диэн ыһыахтыыр сир түһүлгэтин аҕа уустарынан бэйэлэрэ сиэккэ тэрийэн оҥорбуттара. Ити аҕа уустарынан эмиэ биһиэхэ сүрдээх тэрийиилэрэ, дьон ылсыыта, өрө көтөҕүллүүтэ сүрдээҕин төннөн туран кэлбиттэрэ. Манна дьон-сэргэ биһиги бу от ыйын икки күнүгэр эмиэ ылыллан бу туох ыһыах тэриллэн аҕа уустарынан хас биирдии күрэхтэһиини барытын бэйэлэрэ тэрийэн ыыппыттара. Манна улахан сүрүннүүр бириистэринэн оттон аҕа уустарынан туруоран бараннар бу ыһыах өбүгэ оонньуутун киэһэ хойукка түүн биир чааска дылы түһүлгэттэн биир да киһи тарҕаспакка үрдээх өрө көтөҕүллүүлээх ыһыах буолбуттан дьон-сэргэ дуоһуйан аҕа уустарынан аймахтарын көрсөн, оҕолор улаатаннар бэйэ-бэйэлэрин көлүөнэлэрин көрсөннөр, үрдээҕин долгуйан сэргэхсийэн ааспыттарын көрөн киһи үөрбүтэ уонна кырдьык даҕаны дьэ бу баар эбит, биир ситими ситимниир кинигэ дьэ олугун булар эбит диэн буолла. Онтон да биһиги дьэ бу материалы хомуйууга Валерий Дмитриевич эрдэттэн бу тэҥкэ нэһилиэгэр оттон Дмитрий Спиридонович кини аҕата үлэлээн ааһан, бу сүрдээх эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбит, кини аатынан эмиэ оскуола ааттанан, кини аатын эмиэ өрө туттан, кини аҕаларын үүс сааһын бэлиэтээн эмиэ туруоран тураллар. Ону биһиги де бу материалы хомуйууга бу кыччык даҕаны материал миэхэ бэлэм баар ээ. Хайдах гынабытый диэн дьэ бу эппитигэр дьэ били сап саҕаттан салҕанар диэбиккэ дылы дьэ кинигэбит торума оҥоһуллан, онно дьэ барыбытын дьэ түмэн, хас биирдии аҕа уустарынан үлэлэһэн, бу кинигэ сүрүннээн бу тахсан кэллэ. Уонна бу манна хаамыы сүрээҕи оттон биһиги хаамыы элбэх үлэлээҕи оттон редакция үлэтэ буолар. Онно Ольга Владимировна эмиэ ылсан биһиэхэ бу тэҥкэни элбэхтэ кэлиҥҥи кэмнэргэ Саха Республикатыгар бу НК каналыгар да көрөн аастыгыт, араас араадьыйаҕа истэн аастыгыт, элбэхтэ тахсар буоллулар уонна бу дьон-сэргэ кырдьык даҕаны кыра нэһилиэлэри буолбакка дьонноох-сэргэлээх, үлэһит хамнас барар, хаҥан сайдыыны кытта ситимнэрин быспаккалар эмиэ кэнчээри ыччаттар олохсуйар кэмнэрэ диэн биһиги иһиллээтибит. Уонна урукку кэмнэргэ биһиги уон сыл анараа өттүгэр нэһилиэккэ биоһон, муҥутаан хэттиэм эрэ киһи киһилээх буоллаҕына, билиҥҥи туругунан 121 киһи олорор. Ити олохтоон олороллор. Уонна биһиги хаамай үөрбүппүт, эдэр ыччаттарбыт төннөн кэллилэр, бары дьиэ-уот тутуннулар, хаһайыстыба тэринэллэр. Уонна бу манна үлэлии кэлбит, биһиги эмиэ биир сүрүн эмиэ изюмкабыт диэн ааттыыбыт, оскуола саадпаттан үлэлии кэлбит хаҥа үлэһит кыргыттары биһиги киһи гынан хааллардыбыт. Онон да хааланнар бу оҕо урут төрөтөннөр билигин олохтоох, бэйэни салайыныы даҕаны олохтоох каадырдар бэлэмнээһиҥҥэ билигин бэйэни сыһаран уже үлэлэтэн эрэбит. Ити баар дьыалата тэҥҥэ сайдыылаах, кэхтибэт кэскиллээх буолуохтаахтын биһиги бэйэбит сиртэн итиннэнэн үлэ тахсыахтаахтын биһиги баҕа санаалаахпыт уонна бу маны эмиэ хайааммытыттан саҥа сайдыы үйэтинэн оттон биһиги бу ааспыт ыйдарга бу отар сибээстимин, интернет курдук уонна бу хаҥа олохтоннортон бары барар программаларга киирсэммит, билигин оскуола саат тутуллуутугар биомиэстэлээххэ эмиэ проект үлэлэһэдьэбит. Онон бу проект киирдэҕинэ биһиги оскуолабыт икки сылынан 95 сыл үбүлүөйдүөхтээх, онно тэһитимнээммит бу проект олоххо киирэн хааллаҕына хаҥа дьэ биһиги күүппүт эмиэ оскуола сааппыт эмиэ билигин кэҥээн билигин манна хүллэбиэс оҕо сылдьар, ол хүллэбиэс оҕо сүрдээх элбэх этэр, урут оскуолаҕа 200 эрэ оҕо үөрэнэр буоллаҕына оҕото элбээн, ысаакка 200 оҕо сылдьар буоллаҕына билигин оҕото элбээн 15-ке тиийэ уонна эдэр ыччаттарбыт эмиэ оҕо урутуттан эмиэ сыл аайы эбиллии баарыттан биһиги сүрдээҕин үөрдүбүт уонна суол сайдыы баар буоллаҕына бары өттүнэн хайдыылаах уонна бары өттүнэн ситимнээх уонна тыаһааччы хаан өһүннээх биһиги олук уурар киирбит буоллаҕа дьэ. Онон дьэ бу тэҥкэлэргэ биһиги бу кинигэ тахсыытыгар үлэспит бары дьоннорбутугар махтанабыт. Хас биирдиигэ оттон муҥанна эһиги баҕа санааҕыт барына ис санааҕыттан эһи биэрбит сүрдээх куукутуттан биһиги долгуйан ааҕа ааҕа дьэ тэҥҥэ уруккутун эмиэ кырдьаҕас дьоннорбут эмиэ эдэр саастан санаан ааспыт туруктаахпыт диэн биһиги бигэриллээхпит. Биһиги тэҥкэбит кыра нэһиэк буоллар гимннээх, сүрдээх үчүгэй гимн, билигин ол гимны истиэхпит уонна бу видеонан сопровождениелаах, арыаллааһыннаах ону көрүөхпүт. Бу гимн тылын Петр Константинович Яковлев суруйбута, оттон матыыбын эмиэ Тэҥкэттэн төрүттээх Николай Савинов диэн киһи. Онон гимнмытын ытыы-ытыы уйадыйа истиэххэ. Оторун түбэтин оҕурулу курдабыт Бүлүөбэ маныылаах бүтэй чумпу кытыла Сайдан үүнэн чэчирэ саҥа үмүдүйэҕэ төрөн үөскэн Улаппыт таптыыр сирбиттэн кэбиир Айылҕабыт барахсан Арас үтүө көстүүтэ Аластаргын тыаларгын Алыс наһаа киэргэтэр Сайдан үүнэн чэчирэ саҥ үмүтүйэҕэ төрөн үөскэн улаппыт таптыыр сирбиттэн кэбиит. Маанан эппитим курдук, тэрээһин элбэх отон хаҥа дьыл буолуон иннигэр онон бу Петр Лукич кэллэ, киниэхэ тыл биэриэххэ бастаан диэн көрсөһөр. Үтүө күннэр бу кэкэлэһиэн барыга Светлана Николаевна Владимировна бу Тэҥкэ нэһилиэгэ биир дьоро киэһэтэ буолан иһэн ол курдук киһи кэпсээнинэн ырааппат көрөн гынан эмиэ ырааппат буолуон буолуу дибини үчү баҕайы форматтаах кинигэ тахсыбыт диэн аһары үөрдүбүт көттүбүт. Даже биир статьянан научнай үлэһитэ оҥорон таһаарара улахан көлөһө тахсыылаах киһи үп-харчы эмиэ наада буолан, бириэмэ эмиэ наада буолан. Ол иһин бу өйдөбүнньүк улахан бэлэх оҥорбуккутугар биһи бу Светлана Николаевна Тэҥкэ нэһилиэгэр баһылыгар барха махтанабыт. Бэйэбит билиннэр буоллахпына биһиги Петровтар диэн улахан киэҥ аймахтарбыт Оппут биһиэҕэ Петров Лука Васильевич уонна Мария Петровна Семенова диэн Семеновтар дьиэ кэргэттэриттэн биһиги эһэбит Петр Семенов Петр Дмитриевич диэн вот онон биһиги отуттан тахса хос сиэн баар хос хос сиэн баар онон биһиги бу Тэҥкэ нэһилиэгиттэн Тэҥкэ иһиттэн ситис мутук тахсыбыт дьоннор махтанабыт бу биһиги даҕаны Тэҥкэбит сирэ сайда үүнээччи сири турарыттан биһиги үөрэбит-көтөбүт онон бу уон бииргэ төрөөбүт герой семьята бары бииргэ үлэлээн-хамнаан бүгүн Тэҥкэбит туһугар эмиэ ол туһугар күнүн түстэр астынабыт, үөрэбит-көтөбүт. Уонна бу биһиги семья аатыттан өйдөбүнньүк дьолоох Петр Лукич мунньаҕар барда. Билигин тохтуоххайын. Бүгүн манна отон саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн олорор дьон дойдубутун, тэҥкэҕитин Хорохтор көрбөтөхпүт иһин балай эмэ буолбут буолуон сөп, баҕар хорохтор ыллыын быйыл бүтүппүт буолуо. Онон эһигини бу телевидениеҕэ үлэлиирин быһыытынан отой онон куоҥур оҥостон бу видеонан Тэҥкэ туһунан кэпсээни оҥорон таһаардым. Ону көрүөх, бастаан Тэҥкэбитин, дойдубутун ахта саныыр. Онтон уже тыл этиитигэр киириэхпит. Тэҥкэ улуус биир кыра нэһилиэгэ. Кэрэ айылҕалаах, киһи кутун-сүрүн сылаанньытар бүччүм чуумпу эйгэтэ, эбэтигэр күөллэригэр көмүс хатырыктааҕын арааһа, эргэнэ хара тыатыгар булда-алда көтөрө-сүүрэрэ, сир симэҕэ сибэккитин арааһа, сирин аһа уонна үлэһит, ыалдьытымсах, дьоҕурдаах дьоно-сэргэтэ бу сиргэ быдан сыллартан дьону тардар, умсугутар. Бүгүҥҥү Тэҥкэ нэһилиэгэ бүгэн сытар кырыыба сир буолбатах. Кини социальнай-экономическай сайдыытыгар улуус атын нэһилиэктэртэн итэҕэһэ суох, сороҕор өссө таһыччы сайдар үүнэр. Нэһилиэккэ 121 киһи олохсуйан олорор. Саҥа ыал, дьиэ-уот тутуута сыллата элбиир, төрүүр оҕо ахсаана сорох сылга бөдөҥ нэһилиэктэри кытта эгил-тэгил элбэх да буолар. Холобурга былырыын алта оҕо күн сирин көрбүтэ. Дмитрий Федоров аатынан оскуола-садка 22 оҕо сылдьар, итинтэн уһуйааҥҥа 14, оскуолаҕа аҕыс оҕо үөрэнэр. Учууталлар, иитээччилэр бары эдэрдэр. Үгүстэрэ саҥа үөрэҕи бүтэрэн кэлэн баран, кийиит буолан, олохсуйан олороллор. Нүөл сирдээх үчүгэй оттоох-астаах дойдуга сүөһү төлөһүйэр, торолуйар. 146 ынах сүөһү, 400 чака сылгы баар. Итилэри ханна да буоларын курдук орто, аҕа саастаах дьон иитэллэр, фермердэр тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн граннары ылан, сүөһү ахсаанын элбэтэллэр, быраҕыллыбыт сирдэри таҥастаан ходуһалары, мэччирэҥ сирдэри оҥостоллор, бурдугу элбэх сыллаах оту ыһар былааннаахтар. Тэҥкэ сиригэр кэнники биэс сылга олох сайдыытынан араас тосхоллорго киирсэн үгүс үлэлэр бараллар. Георгий Яковлев аатынан музей, специалистарга аналлаах икки квартиралаах уопсай дьиэ, сайыҥҥы уу ситимэ, айан суолларын, муосталар өрөмүөннэрэ, сайыҥҥы уу ситимэ, аһаҕас халлааннаныа тренажердардаах спортивнай былаһаакка, икки оҕо оонньуур былаһааккалара дьон олоҕун хаачыстыбатын лаппа үрдэттилэр. Тэҥкэ турбааза сайын-күһүн дьон сынньалаҥын тэрийэр, манна улуус эрэйиттэн буолбакка, республика атын улуустарыттан тиийэ кэлэллэр. Нэһилиэк бэлиэ сылыгар ыһыахтыыр түһүлгэҕэ аҕа уустарын күүһүнэн сынньанар павильоннар тутулуннулар. Бу улууска аан бастакы холобур элбэх батыһааччылардаах буолуоҕа. Бу күн федеральнай тосхолго киирэн, бүттүүн куоластааһыны тэрийэн нэһилиэккэ түргэн интернет уонна суотабай сибээс киирэн, тэҥкэлэр билигин аан дойду ханнык баҕарар муннугун кытта сибээстэһэ олороллор. Итини тэҥэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан тупсаҕай искибиэр тутулунна. урукку, билиҥҥи олоҕун кэпсиир халыҥ хахтаах, өҥнөөх, киэҥ дириҥ ис хоһоонноох кинигэ бэчээттэнэн тахсан, үөрүү өссө үрдээтэ, сир-дойду, дьон-сэргэ үйэтийдэ. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыҥырыыбытын ылынан бэрт элбэх буолан кэлбиккититтэн сүрдээҕин биһиги үөрдүбүт. Уонна оттон төһө киһи кэлбитинэн, ким баҕалааҕынан эр биир тыл этэргитигэр көрдөһүөхпүт этэ, бэйэҕит санааларгытын этэргитигэр. Оттон билигин аан бастаан аҕа саастаахтарбыты анаан-минээн тыллар биэриҥ. Таайыаххытын сөп ким билигин этэрин. Кини билигин 98 саастаах ытык кырдьаҕас. Дойдутун кини курдук таптыыр, кини курдук дойдутугар бэриниилээх киһи баарын холобура мин соччо билбэппин. Бу хойукка диэри сайын күһүн ыччаттарын илдьэ дойдутугар кэлэ турара уонна үрүсээгин сүппүтүнэн сирин дойдутун сиксиинэн сылдьан кэпсиирэ саныыра. Бу Петр Константинович Яковлев, сэрии, советскай партийнай үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, республика ытык олохтооҕо. Өссө кини Тэҥкэ гимнин уонна Тэҥкэ уонна тэҥкэлэр диэн кинигэ ааптара. Ааспыт икки сүрэхтээһиҥҥэ Петр Константинович телефонунан бу аныгы интернет сибээһинэн тахсан биһини кытта санаатын үллэстибит буоллаҕына бүгүн илэ бэйэтинэн бу кэлэн олорор. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын уонна микрофону киниэхэ биэрэрбит көҥүллээн. Мин Светлана Николаевна Тэҥкэ туһунан бэртээхэй кинигэни таһаарбытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Тугу да элбэҕи этэр суох. Мин биир баҕам Тэҥкэҕэ ситэтэ суох орто оскуола аһылларыгар баһыыбаларым. Санаммыт уонна тылыҥ сыаламмыт диибит кырдьаҕас киһиэхэ. Эрэн билигин маннык диэн баар, эмиэ таайаҕыт. Уу чуумпу бөһүөлэк. Харыйа ойуур быыһыгар үс сиринэн бытанан олороллор. Арҕаа, илин, ортоку бөһүөлэктэр диэн араарыналлар. Олус элбэх кырдьаҕас баар дойдута этэ. Каккайдар, Дэпсэйдэр, Ноҥной Хонооһо, Баҕачай, Баһылай, Тэҥкэ кырдьаҕас оҕонньотторо омос көрдөххө бары бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаһар курдуктара. Аҕыйах саҥалаахтар, хайдах эрэ киһи сирэйин көрөр-көрбөт курдук килбик дьоннор. Дьиҥэ сүрдээх баай дууһалаах, элбэх үтүөнү да, мөкүнү да көрбүт олох очурдарын ааспыт дьон диэн биэс сыллар бүтүүлэригэр Тэҥкэҕэ учууталынан анаммыт, ананан кэлбит эдэр кыыс Суруйар билигин кини үтүөлээх учуутал, ытык-мааны кырдьаҕас Галина Гаврильевна Иванова. Бүгүн биһиги ытык-мааны ыалдьыппыт буолан кэлэн олороллор. Пожалуйста, киниэхэ тыл биэрэн Тэҥкэ киниитэ буолан өр сылларга Тэҥкэ историятын хайдахтаах курдук кини ис киирбэхтик уруйбутай, аахпыккыт буолуо дии. Аха. Оҕолорум миэхэ Тэҥкэ күндү дьоно. Мин Тэҥкэҕэ үтүө-анаан ыраатта. Онон Тэҥкэ хайдах хайдах тупсан турарын кураҕын истэбин уонна ити хаартыскаҕа көрөбүн. Өскөтүн мин Тэҥкэҕэ Инник хайдарыгар тэҥҥэ сылдьыспытым эбитэ буоллар, тугу эмит арааһы үлэлээн этиэм эбитэ буолуо. Ону билигин туох да диэммин этэр кыаҕым суох, только мин тэҥкэннэ киэн туттабын. Тэҥкэ мин уонтан тахса сыл олорбут дойдум. Манна мин тапталбын булбутум. Манна мин 60 төрөппүтүм уонна уонтан тахса учууталлаабытым. Учууталлыыр кэмнэрбэр биллэн турар төрүүр элбэх. Оннук эмиэ буолар эбит эдэр дьон. Онтон Сеҥкэ туһунан мин ити кинигэ тахсыаҕыттан туруккаттан эдэр эрдэхпиттэн суруйуохпун баҕарар этим. Онтум миэхэ маҥнай кэлиэхпиттэн Тэҥкэ кырдьаҕастара төхтөрбүттэрэ, охсубуппуттара. Наһаа элбэх кырдьаҕас баар эбит. Ону өхпүтүм. Эмээхсин да баар, оҕонньор да баар. Онтон билсэн көрсөн истэхпинэ, истэххэ, бу оҕонньоттор, эмээхситтэр бары мин төрдүлэрим эбиттэр, аймахтарым эбиттэр. Мин бэйэм туспунан билэрбинээҕэр кинилэр мин туспунан элбэҕи билэллэр быһыылаах этэ. Ол иһин ити Тэҥкэ кынчаастара диэн уруйбутум ыстатыйам. Иннукката суруйа сылдьыбытым. Унан бараммын ити тоҕоостоох кэм түбэспитигэр үөрүүнэн кыттыспытым. Онтум көҕүөм иһин хайда эрэ дьон иһэр олус сэргэппит. Сөхтөрбүт диэххэ сөбүлээбиттэр. Вот. Мин тугу этиэхпиний, ото махтанабын. Махтанабын мин манна бииргэ үлэлээбит коллегаларбар элбэх учууталлар кэлэн бараллар этэ. Вот. Элбэхтик уһуннук Федоровы кытта, Дмитрий Скритоновы кытта үлэлээбитим. Кини оҕолорун аҕыйаҕы үөрэппитим быһыылааҕа, барыта билигин умнуллубут. Вот. Мин билигин тэҥкэлэртэн тэҥкээкиллэрэ миигин туттутуо туруоран аастахха дьэ билэр киһим аҕыйаабыт быһыылаах. Эдэр ыччаттар улааппыттарын билбэппин, баҕар билиэх да дьоммун билбэппин быһыылаах. Вот, онон миигин холобура бырастыы гыныахпытын сөп. Вот, олох мускуйар киһи өйүн оннуган оҥорор буолар. Онон мин эһиэхэ өссө төгүл махтанабын. Уонна бу кинигэни үрдээҕин кэрэхсээтим. Олох первый кылаас букубаарын ааҕар курдук барытын аахтым. Онтон биллэн турбаккытын умнабын, билбэтэхпин биллим. Олох мин уонтан тахса олорбуппун эрээри Тэҥкэ нэһилиэгин нэһилиэнньэтин өттүн төбөтүн кыайан билбэккэ арахсыбыт эбиппин. Вот. Онтубут бу кинигэттэн туһанан биллим. Ити курдук түмүктүүбүн. Кинигэни олус кэрэхсээтим. Маннык үчүгэй хаачыстыбалаах буолбут кыанан оҥоһуллубут кинигэ арааһа аҕыйах буолуо дии саныыбын. Ити курдук эйиэхэ барыгытыгар дьоллоох олоҕу, доруобуйаны баҕарабын. Биһиги диэн тэҥкэлэр эмиэ киэн туттар элбэхтэр биһиги аҕам саастаах дьоннорбут убаастыыр ытык учууталларыгар Галина Гаврильевнаҕа биһиги дириҥ махталбытын уонна истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар Тэҥкэһиттэн. Ол курдук биһиги эмиэ бу ааттаан-суоллаан тураммыт Тэҥкэ сиригэр эн үлэлээн-хамсаан ааспыт үтүө сыраҕын биһиги сыаналыыбыт. Хас биирдии оттон үөрэппит оҕолорун махталлара уонна республиканы эмиэ кинилэр эмиэ тэнитэн хас биирдиигэр ыраах тиийэн күн бүгүҥҥэ дылы биһиги үөрэппит учууталбыт ээ Галина Гаврильевна ахталлара минньигэстик иһиллэрэ биһиги аҕам саастаах дьоннорбут куруук ахтан санаан ааһаллара эмиэ сүрдээҕин үөрдэр уонна биһиэхэ үтүө холобур буолар. Ити учуутал үрдүк кынаттыыр уонна быйылгы сыл мээнэҕэ булбатах уһуйааччы уонна учуутал сылынан эйигин өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Инникин ааттаан буоллах турабыт, биһиги эйигин ытык киһибитин, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо диэн анал знагы туттарарбытын көҕүлээн уонна 35 нүөмэрдээх удостоверениены уонна түөскэ битиллэр знак эйиэхэ кэрэ бэлиэ буолан Тэҥкэ иһин дьэ сайдыытыгар киллэрбит кылааккын үрдүктүк сыаналыыбыт, эйиэхэ анааммыт биһиги эмиэ бу сэмэй бэлэхпитин уонна эн үөрэппит үөрэнээччиҥ Валентина Ариановна Григорий Иванович Игнатьевтар ааттарыттан эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн бэлэх ууналлар. Ол да иһин биһиги Тэҥкэ сирин дойдутун дьонун-сэргэтин туһунан кырабытыттан истэ-билэ улааппыппыт. Дойдуларын сибэккинэн симэммит хонууларын, ыраас уулаах балыктаах күөллэрин, мүөттээх салгынын, дьикти кэрэ айылҕатын куруук ахта-саныы сылдьаллара. Тэҥкэттэн Суоппуйа эмээхсин Тойбохойго мэлдьи кэлэрэ, күөх улуу барыанньа кэһиилээх буолара диэн ахтар төрүт сирдэрин туһунан Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна педагогическай үлэ бэтэрээнэ Лидия Кирилловна Уарова. Кинини кытта биһи тэрээһиммитигэр ыалдьыттыыр, улаханнык ытыктыыр биир дойдулаахпыт Александр Сергеевич тылы Уаровтарга биэриэҕэ. Тэҥкэ үтүө-мааны дьонун, үтүө-мааны үлэһит дьонун бу сүрдээх үчүгэй дьоһуннаах кинигэ тахсыбытынан итиитик истиэҥҥэ эҕэрдэлиибин. Оттон мин бэйэм Тэҥкэҕэ оскуолаҕа үөрэммэтэҕим, төрөөбөтөҕүм даҕаны дьиҥинэн Тэҥкэ буолбатахпын. Ол гынан баран миэхэ Тэҥкэ диэн тыл кыра эрдэхпиттэн сүрдээх үчүгэйдик, истиҥник, иһирэхтик иһиллэр. Онон мин Тэҥкэни төрүт дойдум диэн этэр кыахтаахпын, ханна баарбын чахчы сырыттахпына, Тэҥкэни биир дьону кытта үчүгэйдик итэҕэстик кэпсэппит уонна бэйэм биир дойдулаах курдук саныыбын. Оттон туох мин эмиэ да Галина Гаврильевна курдуктан киһи кытта сибээһин кэнники бириэмэҕэ оччо суох. Ол гынан баран бу WhatsApp ситиминэн уонна дьэ бу араас тэрээһиннэринэн бу Тэҥкэ сэлиэнньэтэ сүрдээҕин кэнники бириэмэҕэ наһаа сайынна. Дьоно-сэргэтэ уруккаттан даҕаны сүрдээх көхтөөх. Мин көрөрдөхпүнэ, Тэҥкэҕэ сылдьар кырдьык наһаа элбэх кырдьаҕас баар этэ. Эмээхситтэр бөҕө кэлэннэр миигин дэтиэм оҕотооҕунуй диэн наһаа эйэҕэстэр. Дьэ төрдүбүн төрүппүн төрдүбүн төрүппүн ардын кинилэр үчүгэй баайдык ырыталлар, үчүгэй баайдык билэллэр, наһаа эйэҕэстик кэпсэтэллэр этэ. Оттон Тэҥкэ дьоно-сэргэтэ сүрдээх сайаҕастар, эйэҕэстэр этэ. Оччолорго итиннэ кыыбарбыйбытым биһиги биһиэхэ мэлдьи ыһыахха ыалдьыттыы кэлэллэр этэ. Тоҕо эрэ барыта кэҕис дьоннор көрдөхпүнэ. Билигин бу кырдьаҕас дьоннор диэхэ мин Уонна хайда ааттарын хотторун майга сиппин бар уонна бар хосааттаахтар этибит. Бар хосааттарын барҕа билин да билэрмин. Онно бар хайдаҕа да кырдьаҕас дьон италаһатаахтым дьоннор олох билбэттэр этэ ааттарын ол ахтыылар хайдар итэҕэс дии саныыбын. Өссө тэҥҥэ киллэриэхтээх этим. Дьэ уонна маннык диэн баар миэхэ. Ахтыы буруйтараллар уонна этэллэр. Дьэ, иппилигин оҕо хассын наада дииллэр. Хассын өйүн. Дьэ, мин ону ол киэһэ оттум дьону били ол курдук эмиэ тэҥҥэ туһана дьэ ахтыы дьэ буруйуохха дьэ кинигэ киллэриллэр дьэ бу хаһан тахсарый бу хассын тахха өйүн тахсыбы диэбит курдук дьэ. Ол иһин сыл баҕайынан орто дьэ диэрбит. Ордук оказывается мин уруйбутун кэннэ кылтан ордук буолан баран үүнэ таҕыста. Онон аҕылыччы уруйбутун буолан өссө сүүрүттэнгэ дьонун өссө сырдатта эбэбитэ буолуо билэрбин. Иһин хастаах киһи буоллаҕым дии. Ону мин билэрбин. Өссө сүүрүк сырдатта эбитэ буолуо. Тоҕо ити миэхэ балтыларым ыппыттара, атылаһан ыыппыттар этэ. Онон кыратык ону баран барытын ааҕа иликпин, отаадайа ким кыралаан аахтым, Галина Гаврильевна ахтыытын эмэ аахтым, наһаа кини билэр эбит кырдьаҕастары. Уонна тыллаһа үчүгэйи диэн Галина Гаврильевна мин ол эдьиийим даҕаны уонна бииргэ оскуолаҕа үлэлээбиппит. Эмиэ Тойбохойго Кини убаастанар дии оскуолаҕа даҕаны, Тойбохойго даҕаны улаханнык убаастанар учуутал. Ону тылы туох да наһаа үчүгэй олох суруйааччы да буолар кыахтаах. Кини уруккаттан да наһаа үчүгэйдик итинник сүрдээх хомоҕой баҕайы тыллаах үстээх буолааччы. Ону ити ыстатыйата мөһүкээн билигин. Туонна бу Тэҥкэбит сирэ туох да наһаа хата мин ааҕан Наһаа дириҥ силистээх уонна дириҥ историялаах эбит. Биһи олох билбэт эбиппит ону. Онон бу киһи бу кинигэ биһиэхэ эмиэ бу познавательнай буолла. Онон сүрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбыт уонна элбэхтик үлэлээбиттэр. Аргы докумуоннар элбэхтик хаалсыбыттар быһыылаах. Отону туох диэн этиэхпиний? Убастабыллаах бу залаҕа мустан олорор биир дойдулаахтарым, ордук тоһоҕолоон Аарыма кырдьаҕастар Галина Гаврильев, Петр Константин. Эйигини сырдык, ыраас кэрэ бу бүгүҥҥү дьоллоох киэһэннэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүлэ. Аҕыйах тылы тэҥкэ туһунан кинигэҕэ тохтуон уонна аҕыйах тылы тэҥкэни хааныттан ыла билэрин тыл. Мин республикаҕа үлүгэрдээх элбэх кинигэлэр презентацияларын ырыттым. Ол гынан баран бу курдук дириҥ ис хоһоонноох кинигэни көрбүтүм олох ахсааннаах. Ону ордук тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын кинигэ үрдээх үрдүк таһымҥа уруллубут. Тибилигин да кырдьаҕастар уонна бу тэрийээччилэр этиилэриттэн ол көһүннэ. Иккиһинэн, мин олох үлэ эрдэхпиттэн тэҥкэ туһунан өйдөбүл. Ол аҕына тэҥкэҕэ алмаас хостууллар эбит. Биһиги дьиэбитигэр постоянно уоппардан чайдаан ааһааччылар. Ол кинилэр ааммарына миэхэ дьаабылакан иэппиттэр. Уонна Тэҥкэҕэ айанныыллар быһылаах этэн оскуолаҕа өссө тиийэн били буолла. Онон ол Тэҥкэ диэн бастакы тылы төрөппүттэрим ол аҕына быһаараллар. Мин бэйэм испэр үрдээҕин бу Тэҥкэ диэн туох остуоруйа дойдутай диэн саныыр этим. Онтон оскуолаҕа киирбитим кэннэ аҕам оҕонньор атыгар мэҥэстэн Тэҥкэҕэ баран икки хоннум. Ол онно мин аан маҥнай абааһы балаҕан уонна Тэҥкэ үлүгэрдээх үчүгэй айылҕатын көрөммүн сүрдээҕин астыммытым. Отонтон кэлин бу 25 сыл депутаттыырым тухары Тэҥкэни кытта сибээспин быспатаҕым. Георгий Петрович тыын иккиэн Тэҥкэҕэ сылдьан ити республика инвестиционнай бюджетыгар киллэрэн Тэҥкэ анаан оскуолатын туттарбыт. Ол Георгий Петрович Тэҥкэни эмиэ үрдээҕин анааччы, үрдээҕин ахтааччы уонна эмиэ Тэҥкэни кытта элбэх сибээстээх алмааһы хостообут дьон Аха бастакы билиитэ. Онтон ата бу кэлииҥҥи сылларга мин этэрим диэн баар Тэҥкэни кытта эбээситик Григорийдыын Кэргэнэ Тэҥкэ баһылыга билигин онно даҕаны балыыһаҕа кытта халайа кытар Егорийдыын. биһиги оторо-оторо телефонунан кэпсэтэбит, туох тэҥкэ тылынан олун баар барытын үчүгэйдик кэпсиир. Дьонон тугу элбэҕи этэ туруохпунуй? Бу кэлэн үлүгэрдээх элбэх ыччат кэлэн олорор, онон биһиги аксакаалларбыт Галина Гаврильевна, Петр Константинович өссө даҕаны биһигини үбэлии-амалыы туруохтара, кинилэр хайдах эрэ биһиэхэ барыбытыгар аанньал курдуктар уонна этиэм этэ биһиги даҕаны ааҕардыбыт, кэргэмминээн тапталлаах кэргэним Лидия Кирилловнаны олорбуппут 50 ылар буолла. Ону этэн туран эһигини өссө төгүл бу кэрэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна биһиги түмүккэ диэтэ этэбит эһиги тэҥкэҕитигэр эһиги дьиэҕит тэлгэһэтигэр хахому баарын туххары үйэттэн үйэҕэ эһиги оҕолоргут хос сиэннэргит хос сиэннэргит оҕо аата чугдаара турдун. Ытык дьоммутугар биһиги эмиэ махтанан тураммыт Александр Сергеевичка уонна Петр Константиновичка эмиэ бу Тэҥкэни кэпсиир эмиэ сэдэх бу кинигэ хаартыскалара флешкаҕа анаан угуллубуттара. Манна оттон бэлэм материаллары эһиги көрөҥҥүт баҕар сиэннэргит, хос сиэннэргит маны научнай үлэҕэ туһаныахтара, көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ уонна кинигэҕэ киирбит хаартыска хаһан баҕарар барыта баппат. Ол иһин балааны манна элэх баар хаартыскалар QR-кодунан эһиги сатаан туттубат буолтуйар Бу флешканы ханнык баҕарар ноутбукка, компьютерга, телевизорга көрөн баран дьэ хаартыскалары эдэр хаспытынан бииргэ үөрэннэхтэргин тэҥкэни санатар, Сунтаар үмүт санатар эмиэ үтүө дьоннорун кэрэхсээн ааһыахпыт диэн биһиги баҕа санаалаахпыт уонна бу тэҥкэ кэрэйэҕата дьэ маны баныгы технологията диэбит биһиги куар буодарындаххына тэҥкэ хаамай ытык сирдэрин кэрэ айылҕата дьэ манна видеонан көстөр. Онно эмиэ кэрэхсээн көрөргүт саныыбын. Кэнкэлэр хайдах курдук арыылыы дьаһаммыттарын киһи сөҕөр эбит. Ханнык да нэһилиэккэ маннык флешкалар игин бэлэхтэммэттэр. Тэҥкэ сүрдээх былыргы дириҥ историялаах ытык сир диибит. Дьэ ол былыргыны ыраҥалыыр, төрдүнү төргүөлүүр, чахчыны бигэргэтэр уонна үйэлэргэ харайар тэриллэринэн архыып буолар. Тэҥкэ туһунан туох ханнык докумуоннар баалларый, кинилэр суолталарын, саҥа кинигэ туһунан санааларын Национальнай архыып дириэктэринэн олус ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар биир дойдулаахтар биир дойдулаахпытыгар мин бииргэ үөрэммит дьүөгэбэр Наталья Степановна Степановаҕа тылы биэриэм. Түгүннэн Петр ытыктабыллаах, убаастабыллаах Петр Константинович, Галина Григорьевна уонна Светлана Николаевна ытык-мааны Тэҥкэ нэһилиэгин баар олохтоохтору уонна ортото тэҥкэттэн да кэлэн бааллар Бу манна дириэктэрэ буолбатах, дириэктэр солбуйааччы. Дириэктэр буолан. Ото мин бу кинигэни көрбөтүм да баран туох диэн Тэҥкэ былыргытын, Нөөрүктээйи былыргытын кэпсиэхпин баҕарабын бу архыып докумуоннарга тигэнэн уоһатты сүөтээҕи докумуоннарга мин отуртааҕыта история Вилюйских якутов диэн докумуоннарынан хомуурунньук таһаарбытым. Онтон все-таки мин бордоҥ бордоҥнору эрэ буолбакка нөөрүктээйилэри кытта хабан ити кинигэбэр киллэрбитим. Онтон көстөр көстөрүнэн, ити кинигэбэр 1649 сыллаахха маннык диэн докумуон баар. Память на Вилюй служилому человеку Бессону Сидорову о сборе языка с якутов Нерюктейской волости, прибывших с Лены на Вилюйде. Сөп. Дьонноруннарынан тыһыынчам түһүүстүөрдүн ыһыллаахха Өндүө Наата уола оҕолорунаан Бүлүүгэ барбыта диэбиттэр, Нөрүктээйи нэһилиэгин дьонноро диэбиттэр, Налыс, Балаҕы, Долгудар, Түһүлгэ ити барыта Өттөй оҕолоро. Ол тыһыынча 604 ыһыллаахха Ленаттан Нөрүктээйигэ барбыттара, Бүлүүгэ барбыттара, Нөрүктээйилэр Бүлүүгэ барбыттара диэн суруллар. Дьэ ону санаан көрүҥ, ол тыһыынча 604 ыһыллаахха манна нууччалар кэлбиттэрин кэннэ ити улахан бастаанньайын кэнниттэн ити Өлүөхүмэттэн сыҕарыйаннар, сорохторо ити этиллибитин курдук олору Нөөрүктээйи диэн Өлүөхүмэҕэ эмиэ аараан хаалбыттара буолуо уонна Нөөрүктээйилэр Уопсайынан манна Мэҥэҕэ Нөөрүктээйи Кириинэй кинээс баһылыктаах Нөөрүктээйилэр бааллар буоллаҕа. Онтон мороктор Кыргызстан Бүлүүгэ түспүт буолуохтарын сөп. Дьэ ити курдук былыргы докумуон сүөдээҕи кэпсиир. Онтон биһиги национальнай архыып докумуоннарыгар киирдэххэ буоллаҕына былыргы уон ахсыс үйэ бүтэһигэр бүтэһигиттэн эрэ биһиэхэ докумуоннар бааллар. Онтон көрдөххө, архыып докумуоннарыгар нэһилиэнньэ ревизиятын испииһэктэригэр Нөөрүктээйи нэһилиэгэ диэн 1996 сыллаахтан уруллар. Дьонун ахсаана эмиэ баар. Үрдээх улахан Нөрүктээйи икки Нөрүктээйи баар эбит. Бастакы уонна иккис Нөрүктээйи диэн. Онон холобур эһиги түгэҕэр буоллаҕына бастакы Нөөрүктээйиҕэ нэһилиэгэр киирэр састаабыгар киирэр эбит. Өссө ол бастакы Нөөрүктээйи нэһилиэгин састаабыгар ити билиҥҥи Тойбохойун, Наахара, Куокуну сирдэр барыта киирэллэр эбит. Онон ити этиллибитин үөһэ маннайдан аһардылар үрдээх улахан элбэх нэһилиэнньэлээҕитигэр бастакы Нөөрүктээйибит. Кэлэн дэһэбиэскэй былаас кэмигэр отутус сылларга улахан холбоһуктааһыннар барбыттарыгар 1934 сыллаахха алтынньыга Олунтаар нэһилиэктэригэр дьонноро депутаттар тоҕуон үс киһи нэһилиэктэртэн депутат кэлэн дьэ улахан иэс буолар. Онно быһаарыы ылыналлар. Урукку улахан нэһилиэктэр наһаа киэҥ сири хабан нэһилиэнньэ наһаа ойдон ыраах-ыраах олороллорун быһыытынан дэ нэһилиэктэри эһиэххэ диэн. Ол иһигэр бастакы Нөөрүктээйи нэһилиэгэ эһиллэр, ол оннугар үс саҥа нэһилиэк баар буолар. Билиҥҥи Тойбохой, Куокуну уонна Таахара. Дьэ ити курдук, ол Сунтаар райисполкомун уурааҕынан 1934 сыл этинньи 109 күнүгэр итинник уураах тахсыбыта биһиэхэ национальнай архыыпка онноҕо хараллаһытар. Дьэ, ити мин эппит докумуоннарым бу кинигэҕэ киирбиттэрэ духуосту кинигэни көрө иликпин. Аха, онон былыргытын көрдөххө итинник уопсайынан төрүттээйи Олох былыргытын хасыһар буоллаххоттон киэҥ буоллаҕай. Холобур эттим дии, Тойбохо билиҥҥи Тойбохой куокунунаах хара иһиттэрэ бүтүннүү киирэллэр этэ син. Онтон ити куокуну хаҥа нэһилиэк буолбутугар 34 тыллаахха тэҥкэ онно киирэр. Бу иккис бордоҥ хороҕуттан ити баайга хатыммыһа эмиэ онно киирэр. Холобур, Тойбохойтон эмиэ ылыллар. Онон холобур история көрдөрөрүнэн административнай-территориальнай итинник хайдыы оҥоһуллардаҕын аайы холобур маннык кыраныыссалара уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Онно бүгүн манна улахан кинигэ тахсыыта диэн улахан уопсайынан элбэх үлэттэн ыраттан турар. Аны Светлана Николаевна идеятынан, көҕүнэн үрдээх улахан үлэ ыытыллыбытын мин бэйэм олох билэбин, элбэх кинигэни таһаарбыт быһыытынан. Уонна мин бүгүн манна бэлиэтиэм этэ Ольга Владимировна үрдээх элбэх кинигэни редакциялаан таһаарда. Онон редакционнай өттүн олох аарбахтаабаппын, олох чыҥха үчүгэй буолуохтаах диэн. Уонна мин бүгүн манна үөрүүлээх быһыыга-майгыга Национальнай архив дириэктэрин илии баттааһыннаах махтал ылыппын туттарарын көҥүллээн Ольга Владимировнаҕа. хос солуулаахпын. Бу манна Староватов ити Эһигээйи оскуолатын аатын ыгар Староватов туһунан кинигэ таһаардыбыт уонна Кириидэр диэн Кунтаарга кириидэр элбэхтэр. Хаһан эрэ Ольга Владимировна кинилэр тустарынан кинигэ таһаарыах иһин буолар этэ, онно көмөлтө буолуоҕа. Уонна барыгытын бу үрдээх үчүгэй кинигэ тас көстүүтүттэн да көрдөххө үрдээх ол кинигэ улахан үчүгэй кинигэ тахсыбытынан урукку өттүгэр Тэҥкэ туһунан кинигэ буох буолуохтаах онон дьэ кыра вот сөп Барыгытын улахан эҕэрдэлии, улаханнык эҕэрдэлиибин ордук Светлана Николаевна баһылыктаах бу администрация үлэһиттэрин уонна уопсайынан бу кинигэҕэ туох баар көмөнү оҥорбут үбүн-харчытын баһаарбыт регионнарга барыларыгар махтал. Саха Республикатын оттон бу архыып ирэ эмиэ сүрдээх улахан үлэттэн уонна билиҥҥи дириҥ историятын оттон уруккуну кэрэһэлиирин сир буолар. Мин архыып сиригэр эмиэ бэйэм үлэлээн турабын. Бу биир эрэ мин кинигэм буолбатах, бу иннинэ мин Бүлүү улууһугар иккис кулет тэнийэтин төрүттээх уонна онно аҕыс сыл баһылыгын үлэлээбитим. Ол кэмнэргэ эмиэ архыыпка тиийэн, урукку кэми сэгэтэн эмиэ элбэх докумуоннары көрөн турардаахпын. Уонна бу мин үөрүүбэр бу эмиэ бу кинигэни кытта этиннээн икки томнаах, икки чаастаах эмиэ бу нэһилиэгим туһунан кинигэ бу күннэргэ тахсар бэчээккэ эмиэ бэлэмнэнэ сылдьар. Онон икки иһиргэ эмиэ үлэлээн турабыт диэххэ сөп. Онон ити архыып кинигэ онон эмиэ сүрдээх умсугутар киһи киһи элбэх ый ыйдаах да буолар онно дии. Онон наһаа үчүгэй маннык материаллары көрөн тэҥҥэ үөрэн, аҕа уустарын көрөн, ону тэҥэ история халлаан били Тириэм туга түгэҕэ биллибэт эмиэ биир эмиэ кэрэни кэрэхсиир биир сүдү үчүгэй баҕайы маннык тэрилтэ иһирэ архыып хааман истэрэ киирэ диэн ааттыыбын мин. Онон ити архыыпка эмиэ бэйэм аны курсаны сылдьаммын, кинилэр онно эмиэ бэйэлэрэ эмиэ миигин кытта тэҥҥэ бу сылдьаннар абай күнүгэр аҕа эһээлэрин буланнаннар. Кинилэр бу эмиэ хайыһардан эмиэ мүнньүбүт экспедицияларын буланнар бэйэлэригэр эмиэ күлү кылааны киллэрэннэр дьаартын материаллар эмиэ кинигэ таһаарбыттара. Онон ити эмиэ ахсынка эмиэ сүрдээҕин эмиэ үлэлэһиигэ уонна бу Наталья Степановна биһиэхэ эмиэ бу дьиҥ-чахчы тэҥҥэ кинигэлэр умнуллан тахсыбытыгар бэйэбит кылаанын киллэрбитигэр биһиги махтанан тураммыт махтал суруктаах группутун уонна эйиэхэ анаан бу эмиэ биһиги кинигэбит кинигэбитин икки экземплярын биэрэбит. Ону дьэ бэйэҕэр көрөҥҥүн уонна миигин архыыпка эмиэ көрөҥҥүн оттон бу эмиэ кинигэни сэгэтэн оттон урукку кэмнэргэ өссө ылсаммыт, өссө тугу иһити оҥорукпут диэн биһиги кинигэлээхпит уонна эйиэхэ туттарабыт көҕүлээн. Наталья Степановнаҕа сибэкки дьөрбөтүн туттаран көҕүллээн тэрээһин туһатыыга. Онно дьэ манна би эҕэрдэлээн тураммыт биһиги Галина Федотовна Тихонова диэн эмиэ нэһилиэк эмиэ биир активистката үрдээҕин бу тэрээһиҥҥэ эмиэ кэлиэн баҕарбыта, ону билигин кэккэ биричиинэнэн кэлбэтэ бу киһи. Ону киниэхэ эмиэ ааттаан-суоллаан тураммыт биһиги эмиэ бу кини Тэҥкэ нэһилиэгэр эрэ буолбакка элбэх оҕолорун иитэн-такайан кини ыччаттарын эмиэ үөрэттэрэн Тэҥкэ сиригэр эмиэ кэлэн утумнарын салҕаан эмиэ кинилэр сайын аайы манна кэлэн сылдьаллар уонна хас биирдиилэрэ оттон бу оҕолоро эмиэ үөрдэннэр кини киллэрбит кылаатын биһиги күн бүгүнэ дылы Галина Федотовна билсэбит, үрдээҕин сүбэһит-амаһыт, кини эмиэ ытык ийэ буолар, онон кинини ааттаан суоллаан тураммыт Тэҥкэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн анал бэлиэни туттарарбытын көҕүлээн, манна киинэ кэлэн ол туһугар туттарабыт. тылы биэрэрбитин көҥүлээн. Эҕэрдэ буоллун күндү ыалдьыттарга, Тэҥкэ олохтоохторугар. Мин бу Тэҥкэҕэ икки эрэ сыл үлэлээбитим. 1972 сыллардаахха Ол гынан баран бу икки сылым, конечно, инники дьылҕабар наһаа оруоллаах буолбута. Мин почти биэттэн тахса сыл учууталлаан кэллим. Билигин пенсияҕа олоробун. Сааспын, конечно, кистээбэппин, 73 саастаахпын. Биир сыл ынараа өттүгэр ол аан маҥнай бу Тэҥкэ оскуолатыгар кэлэммин нуучча тылынан учууталлаабытым. Дигинэн кэпсээтэххэ, тоҕо мин бу Сунтаар улууһугар түбэспитим наһаа остуоруйалаах. Ону би, конечно, бартын кэпсии турбаппын гынан баран биир момеҥҥа тохтоон бүгүн бу наһаа элбэхтик Өлүөхүмэ улууһун туһунан эттилэр. Өлөрө нөрүктээйи туһунан онно бу тэҥкэ наһаа сибээстээх эбит бу Өлүөхүмэ улууһун кытта. Ону мин эттэхпинэ кэпсээтэхпинэ буолан педучилищены бүтэрбиппит ол эттон сыллаахха. Ону тоҕо эрэ бу биһиги үс кыыс Өлүөхүмэттэн төрүттээх кыргыттар бары дьэ тоҕо эрэ Сунтаар улууһугар барабыт, оройуонугар, Сунтаар оройуонугар барабыт диэн олох ис сүрэхпититтэн баҕарбыппыт. Оттон онно бастаан түөрт миэстэ кэлбитэ бу оройуоҥҥа. Онно биһиги түөрт кыргыттар дьэ онно суруттардыбыт. Сунтаар улууһугар барабыт диэммит. Онно дьэ олох наивнай баайдык бары дьэ мечтаем, как будто бы бары биир оскуолаҕа түбэһэр курдукпут аха биир бөһүөлэккэ. Конечно, в жизни такого так не может быть, ага, эдэр дьоннорго. Ол гынан баран мин бу дигинэн мин фамилиям наһаа бүтэһигэр буолан хаалла. Бүгүн министерствоттан наһаа үчүгэй комиссия кэллэ. Олох маннык солиднай дьээдьэлэр биһигини распределяйды. Онно буолаан мин фамилиям тиийбитигэр буолаан бу Сунтаар району бүтэн хаалла. Барбат буолан хааллым манна. Онтон мин наһаа хомойдум. Онтон туох диэн буолла үс кыргыттар барар буоллулар. Оттон мин, мин буоллаҕынан ол хайдах эрэ наһаа хомуйан таҕыстым, аһа комиссияттан, ону миигин туохха ыыттылар. Алексеевский район, Ытык Күөл диэки. Онно барар буоллум. Онтон тахсыбытым гына биир подругам Иванова Мотя диэн подругалаахпын, билбэтэхпин. Ону кини буоллаҕынан тоҕо эрэ бу туохха барыабытын миигин наһаа аһынна. Онно миигин кытта атастаста. Кини ол бу Алексеевскай райоҥҥа барар буолла. Онно төттөрү киирдибит. Комиссиялар наһаа үөрдүлэр. Ото мин хомойбуппун наһаа биллэхтэрэ дии. Онтон оо дьэ наһаа да бэриниилээх наһаа да үчүгэй подругалар эбиккит. Бэйэ-бэйэҕитин туохтаатыбыт диэн. Онтон кэлин бу Хандыгаҕа отон кэллэҕим бүтэн буолан бу Өлүөхүмэттэн төрүттээхпин. Ол гынан баран кэлин иккис дойдум Томпо оройуона. Хандыгаҕа биир наһаа үчүгэй отон билэр дьоннордоох этибит. Мин буолбатах, конечно, эдьиийим билэр дьонноро. Онно Сунтаартан төрүттээх Данилов Тит Тимофеевич диэн поссовет үлэһитэ баар этэ. Улахан тойон, конечно. Ону кини мин бу Сунтаар оройуонугар барарбын билэн баран наһаа үөрдэ. Дьэ мин дойдубар бараҕын. Дагдахайдаах үчүгэй дойду диэтэ. Аһа, онно баран эттэ, эн наһаа эдэргин, биллэн турар эйигин кып-кыра сиргэ, туох да суола-ииһэ суох сиргэ ыытыахтара диэтэ. Аһа, ону бу мин ханна да ыыттыннар диэн буолуом. Бу Сунтаар эрэ оройуон буоллун диэн. Онтон кини миэхэ туох суруйда? Протекционное письмо. Бэйэтин учууталыгар заслуженный учитель, учитель Якутской СССР буолла, Семенов Иев Спиридонович диэн. Эн бу Сунтаарга кэлээт даҕаны бу киниэхэ тиий диэтэ. Онно улица Ленина диэн аадырыһын батын суруйда. Онно мин суругу, конечно, үөрэ-көтө ыллым. Ол да буоллар кэлин бу Сунтаарга кэлэн бараммын, конечно, мин наһаа улаҕана, наһаа симик баҕайытык, наһаа туохтан бартан куттана сылдьаммын, ол иһин мин онно ол учууталга барбатым. Сразу же районноҕа бардаҕым иһэ. Онно Иванов Илья Илья Семенович, онно кини приемнаата, онно эттэ туохпун докумеммун барытын көрөн баран Тэҥкэҕэ бараҕын диэтэ. Онно ол туох начальник школаттах бар диэтэ. Оттон мин, конечно, өйдөөтөҕүм дьылы. Оо, дьолох, хаһан да тыл истибэтэҕим. Дигинэн у нас на слуху то только Элгээйи, ол Тойбохой, Ырыаҕа уонна Тойбохой диэн диэн Сунтаар диэн, ол Тэҥкэ диэн тыл билбэппин. Онто сразу же, конечно, душа в Чахчы суолу иһэ суох сиргэ барар буоллум диэн аатаҕым дьэ. Так себе ол ииспит Ол гынан баран, онтон сахта с последней надеждой спросила, онно өрүс бар дуо диэтэ. Онно таҥара Илья Семенович наһаа үөрдэ. Ой, я наһаа өрүстээх дойду, просто кырыһыбай наһаа үчүгэй оскуолам олох өрүс үтүөр турта диэтэ. Онтон мин, конечно, маннык воспряла духом, тела главное, өрүстээҕэр буолун диэн саханнык да. Ну, у меня такая морская душа, конечно. Өрүстээх уулаах эриһигэ олоробун сөбүлүүбүн. Онтон туран, ровно ол, конечно, биллэн турар, Илья Семенович августовскай совещанияҕа сылдьаҕын диэтэ. Хайаан даҕаны, ол августовскай совещанияҕа сырыттым, наһаа үчүгэйдик ааста, үчүгэй тэрээһиннээхтик. Ол да буоллар күн аайы туохха барабын, авиапортка. Олох маннык улахан бай бартыбаллаахпын, онно чемоданнаахпын, конечно. Күн аайы авиапортка барабын, олох самолет көппөт да көппөт, ол бордоҥҥа, бордоҥҥа барабын диэбитэ. Онно в конце концов олох к первому сентябрю только доехала. Хасыгар первый сентября быһыылаах, долгуйабын да долгуйабын, куттанабын да куттанабын, барытыттан гынан дьэрийбэппин. Ол миигин туохха Максимова Розалия Даниловна диэн эмиэ эдэр учуутал, Тихонова Александра Прокопьевна диэн эдэр учуутал эмиэ бары анаан бит эдэрдэрбит бары онно Розалия Даниловна бүтэммийэн Ботуросовтар дьиэлэригэр олохтоотулар. Онтон санаатым ой бүгүн мин подругам Мотя кини буоллаҕына матрос диэн хос ааттаах. Кини барыахтаах этэ буо ол Сунтаар диэки. Ону ровно ону матросовтарга түбэстим онтон эмиэ эмиэ духам хайда эрэ наһаа үөрдэ барда хайда эрэ табыллан иһэр дии санаатым аһа. Барты мин барты сөбүлүүбүнэн мин баҕа санаабынан буолан истэ. Наһаа үчүгэй буолан, оттон кинилэргэ олохтоотулар. Билистим. Розалия Даниловна кытта, дьоннору кытта наһаа үчүгэй ыалга түбэстим, эдэр баҕайы ыалга. Онтон оскуолаҕа үлэлиир нуучча тылын үөрэтэллэр. Бэйэм да буоллаҕына, хайдах эрэ нууччалыы хаҥарар этим. Аһара оннук сахалыы үчүгэйдик санаабат этим. Наһаа нууччалыы оскуоланы бүтэрбитим. Ол гынан баран, бастаан ол оҕолору үөрэтэрбэр маннык билбэппин сорох тыллары, хайдах переводтанары иҥин наһаа буквалар иһиннэр этим. Наһаа конечно, ол тохтообута ол тугунан хайдах үөрэппиппин оҕолорбун. Оҕолорум бу кэлэн олороллор. Наһаа үөрдүм бүгүн кэлэн бу Саргыны олох первый раз вижу. Ленаны эмиэ Төгүрүллүн наар общаемся, Иралын эмиэ общаемся. Аха. Уонна бу ол Тэҥкэҕэ кэлэн баран мин маҥнай Валя ол Матросовтар кыыстарын кытта доҕордостум олох. Валентина Рианова тыллаҕына оскуоланы хаҥатты бүтэрбит эдэргэн эдэргэн баайы кыыс буоллаҕа Онно доҕордоһон наһаа үчүгэйдик үлэбин саҕалаабыт курдук саныыбын гынан баран тохтообут да суох этим, конечно. Билиҥҥи уолбутун кытта тэҥнээтэххэ, хайдах үөрэппиппин бэйэм да өйдөөбөппүн. Оҕолору уонна туох да улаҕана аныгы ньыма эҥин диэн суох. Как есть, так и учила, наверное, да? Тэҥкэ олохтоохторугар маннык үтүө үчүгэй күн кинигэҕэ тахсыбытынан истиҥник эҕэрдэлиибин уонна барытыгар улахан махтал ыҥырбыккытыгар бу үөрэнээччилэрбэр особенно махтал барҕа махтал буоллун. Бэйэм булаҕына, конечно, мин урдук кэм буолатахпын тоҥуо Уонна барытыгар бу наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Уонна, конечно, аҕым, билиэм, эһиги дойдугут туһунан бэйэм баҕа санаабын наар бара сылдьыбыт киһи, көрбүт киһи диэн, конечно, мечтайдыыр бөҕө буоллаҕым диэн. Уонна дьэ эһиэхэ барыта үтүөнү, барыта олохпут барыта табыллан, тэҥҥэ сири өссө сайдан, чэчирии, улаата турарыгар баҕарабын, улахан оскуола тутулларыгар, элбэх оҕолоох оскуола буоларыгар баҕарабын. Ону барыта ол маннык үчүгэй баһылыктаах Светлана Николаевна курдук баһылыктаах барыта оннук оннугар туруо, барыта сайдыа диэн эрэнэбин. Итинник диэн тураммыт биһиги бу Елизавета Николаевнаҕа өйдөбүнньүк эмиэ Тэҥкэ кэрэ айылҕатын көрө-истэ диэми биһиги бэлэх уунабыт. Уонна эйиэхэ эмиэ үтүө дьүөгэ буолбут бу Тэҥкэҕэ төһө да икки сыл үлэлээбитиҥ иһин күн бүгүнү билсэ турар дьүөгэҥ Валентина Андриановна учуутал сылынан эмиэ сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ бэлэх ууналлар буолабыт. Аттаһан ийэм Балантыынаҕа кыргыта. Эдэр сааспыт дьүөгэтигэр оскуолабыт үтүө өйдөбүлү хаалларбыт Елизавета Николаевна истинэҕиттэн кытары Тэҥкэттэн Валентина Григорьевна кытта. Иһит наһаа кэрэ айылҕалаах, кэрэ көстүүлэрдээх, элбэх ытык мааны сирдэрдээх. Оттон бу кэрэ көстүү, кэрэ айылҕа поэттар дууһаларын уута буоллаҕа дии. Биһиги көрсүһүүбүтүгэр республикаҕа биллэр улахан поэт Саргы Куо Саргылана Гольдерова ыалдьыттыы кэллэ. Мээнэ презентацияҕа поэттар кэлбэттэр, ону биэрдилэр Өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Сунтаар ытык-мааны дьонугар-сэргэтигэр тэҥкэ курдук кэрэ дьикти дойду дойду бу бүгүн кинигэтин үрэхтэниитигэр хайдах эн манна тиийэн кэллиҥ диир буоллаххыттан мин икки сыллааҕыта Тэҥкэҕэ Светлана Николаевна миигин ыалдьыттатан турар уонна биир да күн буолар мин бу Тэҥкэҕэ тиийбиппэр дьүөгэбин Наталья Михайлова Сайаны кытары Һунтаар аатырбыт ыһыахтарын дьэ көрөөрү Һунтаарга ыалдьыттыы кэлэн баран ыһыах буолуон иннинэ биһиги анаан-минээн биир күн устата дьэ Тэҥкэҕэ тиийэн ыалдьыттаан, чахчы даҕаны Тэҥкэ ураты кэрэ айылҕалаах Саха сирин эмиэ биир уран талба дойдута буоларын эт харахпынан көрөммүн, сүр бэйэмминэн сүгүрүйэммин, онтон сөҕөн-махтайан оннук биир түгэн миэхэ бэйэм олохпор эмиэ үйэлээх түгэн буолан күлүмүрдээн ааспыта. Онон Светлана Николаевнаҕа бүгүн бу Тэҥкэ ытык сир кинигэтин сүрэхтэниитинэн уонна эһигини барыгытын бу ытык сиргит барылык бии Библия курдук дьикти кинигэтэ. сырдатыллан, хаһан баҕара дойдубутун аҕыннахпытына, дойдубутун билиэхтин-көрүөхпүтүн баҕарар буоллахпытына суһаллык үйэлээх кинигэ баар буолбутунан уонна бүгүн дьоллоох Дьокуускай куорат дьонун туонатыгар сүрэхтэнэн турарынан өссө төгүл уруй-туску айхал митинг буолуохтун. Ол онно үрдээх эмиэ дьиктини арыйбытым. Мин ол Сунтаарга тиийиэм иннинэ Калмыкия диэн эмиэ бу хахаларга чугас уруулуу омуктар, түүр омуктар буоллаҕа дии, дойдуларыгар хаһан эрэ хахалар эмиэ истиэпкэ олорбуттара диэн истиэпкэ тюльпан Саас аан бастаан биһиэхэ ньургуһун тылларын курдук истиэп барыта кыһыл тюльпан буолар диэбиттэригэр биһи истиэпкэ тюльпан тыллыыта диэни көрө тиийэ сылдьыбыппыт. Уонна соһуйуохпут иһигин иһин хайдах эрэ ол биһи кэлиэхпит иннинэ улахан тыал түспүт, истиэпкэ баар тюльпаннар барыта эминньэхтэрин тыал көтүтэн илдьибит, онон биһиги оттон Истиэпкэ тиийбит дьоннор тэбиэн арҕаһыгар олорон, тэбиэҥҥэ олорор дьолломмуппут. Ол гынан баран биир эрэ устуука кыһыл тюльпан буламмыт туох эрэ дьиктини кэрэни көрдө курдук биллэн турар сөхпүппүт, махтайбыппыт. Онтон Хаха мэригэр кэлэн баран дьэ биир эрэги курдук буолан баран дьүөгэбин Сайаны кытары тиийэн баран бу Тэҥкэҕэ Сарыада Кырстаады диэн Дьикти сибэкки туох баар кырданы хонууну биир гына дьиктитик кэрэтик тылбытын көрөн бараммын, миэхэ тоҕо бу Калмыкияҕа тюльпаны көрдөрбөтөхтөрүн Сахам сирин биир ураты кэрэ дойдутугар тиийбиппэр хайдахтаах курдук кэрэ дьикти тыллыга тиксибиппин өйдөөбүтүм. Бу киһи төһө даҕаны аан дойдуну кэрийдэр, Кини бэйэтин төрөөбүт төрүт дойдутуттан Сахатын сирин ураты кэрэтиттэн ордук иһин биир киһиэхэ суох быһыылаах. Онон эһиги бүгүн бу ытык кырдьаҕастар, бу тэҥкэ дьоно, тэҥкэҕэ олоро сылдьыбыт дьон-сэргэ сэһэннэрин сүрдээҕин сэргээн көрсө олорон, мин кырдьык даҕаны санаатым киһиэхэ аан бастаан туохтан да күлбүтэ кини төрөөбүт төрүт дойдута буоллаҕа дии. Уонна сол Калмыкияҕа сылдьан кинилэр төһө даҕаны ол тюльпаны көрбөтөрбүн улахан баайы хараамнарыгар буддизм итэҕэлин тутан турар омук буоллаҕа дии калмыктар Россияҕа Томилияҕа бүрээттэр уонна калмыктар буддизм курдук аан дойду билинилбит итэҕэлин тутан онон тирэхтэнэн олороллор. Онтон биһиги бу сахалар үйэлэр тухары бэйэбит аар айылҕабытыгар үҥэн-сүктэн, оттон айылҕабыт биһиэнэ таҥарабыт, биһиги Сахабыт сирин айылҕата биһигини омук быһыытынан уһааран таһаарбыта уонна ураты культуралаах, кубаннык аптаах хомуһуннаах, олоҥхолоох, тыллаах-өстөөх дьон буоларбытыгар уонна саха иһин киргинэс киэҥ эйгэтигэр барытыгар төһө даҕаны 500 тыһыынча курдук эрэ ахсааннаах буоларбыт хахалар диэн омук баар буолбуппутугар биһиэхэ биллэн турар айылҕа таҥарабыт айылҕабыт биһигини баар оҥордоҕо дии. Онон бу тэҥкэҕэ сылдьар ити билигин итиннэ көрдүм. Үрдээх үчүгэй айылҕа дьиктитэ баар эбит. Айылҕа айбыт аар балаҕана, кини аар баҕа икки сэргэлээх. Ол гынан баран дьон-сэргэ тоҕо эрэ бу айылҕа айбыт дьикти айымньытын үҥүү, сүгүрүйүү, сүктүү эйгэтин абааһы балаҕана диэн куттаан хайдах эрэ куттал эйгэтинэн ааттаабыттар. Онон да мин 5-6 сыллааҕыта эмиэ Өлүөхүмэҕэ бэйэм айанньыт сахабын айанныыбын. Оннук хайдах эрэ кэм тосхойдоҕуна, хайдах эрэ мин сахам иһиринэн даҕаны атын да дойдуларынан айаннаан, оттон ол оннук дууһалаах быһыылаахпын. Өлүөхүмэҕэ Намана үрэҕинэн экспедициянан устубуппутун өйдүүбүн. Уонна бу Намана үрэҕэр ол үс-түөрт хонуктаах экспедициялардаһа дьиктиргээбитим. Хотоҕо Үөһээ Бүлүүлэр хаһан эрэ Злой дух Наманы диэн икки иһэрэлээх киинэлэри оҥорбуттарын уонна Намана туһунан наһаа кутталлаахтык, хайдах эрэ сэрэхтээхтик кэпсииллэрин, ол барыта оттон хаһан эрэ ол Наманаҕа биир киһи кэлэн уоран дуу хайдах тоһоҕуоннайа уох көмүһү хостоон, ол көмүстэн сыттаан онно киһи өлөрүүтэ таххыбыт. сирин биир ураты арчыланар эйгэтэ тоҕо кини иччитэ ол оннук кыыһырбыт эйгэлээх хараҥа тыыннаах курдук өйдөбүл норуокка киирбитин эмиэ ол онтон эбит дии санаабытым уонна ол Намана үрэххэ кордон диэн сиргэ сүрдээх үчүгэй Виссарион диэн олох хахай итэҕэллээх, хахалыы иһэр эйгэлээх киһи кэргэнин Светлана диэн нуучча дьахтарын кытары бу дойдуну бири иччилээн, олох бу дойду үтүө иччилэрэ буолан харыстаан олорор эйгэлэригэр ыалдьыттаабыппыт уоннатан барыта киһиттэн тутулуктаах эбит. Киһи киһиттэн, дьонтон, сэргэттэн. Дьон-сэргэ дойдутун хайдах ылынарыттан, таптыырыттан, ону да биһи сайаны кытары кэпсэппиппит, тоҕо бу маннык чахчы даҕаны айылҕа бэйэтинэн саха үҥэр сүктэр, айылҕаҕа үҥэр сүктэр буоллаҕа Биһи айылҕабыт биһигини арчылаан, араҥаччылаан турар. Ону бу арчылаан, араҥаччылаан турар аар баҕах таах аан балаҕаннарын тоҕо абааһы буолан иһин ааттаабыттара буолла. Ити сыыһа оҕус өйдөбүл барбыт быһылаах. Онон оттон билигин халгын кут хандаарыппыт үйэтигэр ити алҕас алгыһынан көннөрүллэрэ буоллар, бу тэҥҥэ аар балаҕана айыы дьонун сүгүрүйэр сиэнэ туомунан ыҥырар угуйа турара буоллар диэн баҕалаахпын уонна эһиги абааһы балаҕана буолбатах, эһиги аар баҕах сэргэлээх, аар балаҕаннаах тэҥҥэ дьоно буолаҕыт. Онон эһиэхэ ити эҕэрдэ өссө даҕаны дойдубут эһигини араҥаччылыы, айыы тыынынан харыстыы туттун, онтон эһиги дойдугутугар үтүө сыһыаҥҥыт, тапталгыт эһи дойдугутун эмиэ үрдэттин, сайыннардын. Махтал, Светлана Ивановна, уолларгытын күөскүтэтин, хоһоон хомуурунньукпун эйиэхэ утары уунан көрдөбүн. Маннык биһи эмиэ маннык кэрэ дьоро күннэргэ мээнэ күндү кэлбэт диибит. Онон бу Саргы Куо биһиги ыҥырыытын ыҥырынан кэлбиккэр эйиэхэ биһиги махтанан тураммыт, кыдьыктаадай тэҥкэ сирин эмиэ таптаан, кини кырсаада бэккитин сөҕөн, Амма курдук сиртэн бу бэйэтин эмиэ ураты айылҕалаах сиртэн бу Сардаана бэккитин кини айылҕатыгар үүнэн, төрөөн, үөскээн ааспаллаҕына биһи кырсаадабыт уратытык кини көстөн эмиэ биир сүдү кэрэ бэлэҕи бэлэхтэппит буолуохтаах диэммит бу айылҕа тугунан эмиэ эйиэхэ бэлэх уунабыт уонна бу кинигэбин эмиэ бэлэх уунардын бэйэм санааларбын эмиэ манна уксан өссө даҕаны баҕар кырдьык аар балаҕан диэбиккэ дылы туспа эйгэлээх эмиэ баҕар хоһоон айыллан тахсан ырыа ылланыа дии саныыбыт. Сүрдээх элбэх дьикти сонун даҕаны этиилэр киирдилэр билигин. Уонна оттон эҕэрдэ бөҕөтүн эттибит, бэлэхтэри туттардыбыт. Онон бу наҕараадаламмыттары эҕэрдэлээн туран биһиги эһиэхэ тэҥкэттэн ырыа аҕаллыбыт. Алена Васильева. Эһигини төннөн эҕэрдэлээтэ Тэҥкэ култууратын дьиэтин салайааччыта Алена Васильева.